Hello guys, welcome back to my channel once again. Aro aji bi notun video ekta loikena apni khan logote ahi ase. Aji la video toh already apni khan thumbnail te dikhia nishina aji toh moi sir logote ahi kena ase. Toh first of all, sir, apni moi la video te join kuri dia nimite bishi thanks di ase. Salam aro moi tai la ghor te kam kuribole ahi thake, visit kuribole ahi thake. Etu nimite aji toh tai logote olop short conversation na, yate kam kuri thaka toh kinaka kinaka system pra kam kuri thaki ase, toh ekta duita hudi sabole mon ase sir, apni logote na. Toh first moi hudibole mon ja toh, apni etu stone quarry industry khula toh ki hisab pra khulisile toh ekbar koi dibo. 16 years running ase etia. 16 years running. 16 years. Acha, toh Longsa village te stone quarry industry bishi ase de. Hoile sai kena jaise koile apni la industry toh bishi dangor ekta grow hua la dikhi ase. Moi bi yate ahi thake, aro labour khan bi yate bishi jama hoina kam kuri thake na ase. Toh ajikali toh labour khan toh kiman jon nishina ase, aro kuntu jaga te pra ahina kam kuri thake ase na ase? Etia toh 30, 40 maji te hi thake. Etu Garo khan ase, aro Naga bhitor te toh le Sangtam, Konyak, Yimchung, etu khan hi bishi ahi kena kam kure. Moi la mon bhitor pra ki bhabi ase, ki ola ase, etu hi uncle ke moi hudi ase aji na. Eko preparation nai de. Ekdam raw ase moi jun la interview nishina na. Ekta interview type te aji toh eni conversation ekta jai ase. Moi yate ahi thake, etu nimite aji toh uncle logote ekta sir logote permission loi kena etu video toh apni khan logote ahi loi kena anibo bhabi kena apni khan logote ani di ase. Aro etu video sai kena apni bi, apni khan kiman jon sai ase, apni khan bi kiba knowledge ekta toh pabo, aro kiba ekta toh learn hobo koina biswas kuri ase. Toh aro olop baki ase, hudi na jabole na. Acha. Moi bi osor te thake na yate na. Ketiaba toh 10, 11 tak, rati tak bi kam kuri thake. Yate labour khan na. Toh etu khan bhabi saise koile tai khan kama toh bishi kamai thake nishina lage. Tai khan ekta labour pra ek din la hajira toh kiman nishina pai thake na ase? Yate toh mistri toh le ek din te 1500 de. Acha. Hoile bi hajira toh bishi nocholai. Theka system hi bishi cholai. Theka system na? Etu karne rata ek 100 ola de, tai khan 1000 pai. Acha, toh tai khan mon di kena kuri ase koile toh 1500 toh pai. Kile koile, acha, 150 toh olai thake. Acha. Jodi tai khan ekdam alag labour thake, mistri thake, tai khan mon di kena kuri ase koile toh, aro overtime kuri ase koile toh, ek din toh le 3000 nishina toh pai thake. Acha. Moi kiba ekta yat ahi ase aro. Acha, apni etu stone quarry industry khola toh kiba future te aro public khan nimite kiba toh bhabi kena khola la hobo etu nimite. Apni la opinion, apni etu kena khuli kena jaise aro etu industry toh kena run kuri kena jaise. Etu apni public khan logote, viewers khan logote bi share kuri dibo ekbar. Etu factory khola toh automatic stone crusher install kura toh khali etu nohoi kena stone crusher install kura toh khali poisa bisara he nohoi. Etu public needs, tai khan ki lage etu fulfill kuri dia toh, pohonchai dia toh, etu bi niji hobby ekta bi ase. Etu fashion laga niyom ekta kuri dia nishina ami toh le free nidile bi manu bisari aha toh khali pathor nohoi kena ki ki hoile bi manu ke modot kuribo para toh ami hope ase, bishi khushi pai. Etu nishina yate stone crusher khola toh manu ke bi educate kuri ani. Ami nishina apni khan bi khulibi. Aro ami bi dusra manu ke sai kena khulise. Etu nishina ami ke sai kena kunba toh khulile bhal. Etu aro ki way te government para modot pabo, etu bi ami ke hudile ami koi dibo. Etu nishina aro etia India te toh hoile ami cholai kena sa bhitor te hoile Dorsa company hi stone crusher toh bhal ase. Aro etu khan line bonai dibo, hoti dibo, koile toh ami guide kuribo. Etu karne etu khola toh ami khan sob etu age jabole chesta kuribo lage. Ami khali ami hi kamai kena life enjoy kuribo, eneka nohoi. Ki te thaki ase, ami thaka toh society bhal hobo na nai, community bhal hobo na nai, etu hisab te ami bi para tak toh manu ke modot kuribo parile ami laga hobby toh etu ase. Chalo, bishi thanks ase uncle. Aji toh bishi bhal time ekta pai kena apni logote conversation jabo para nimite aro apni logote bishi thanks di ase. Apni time bishi busy thakile bi moi logote olop time di kena ena kotha kuribo para toh bishi thanks kurina janai di ase. Aro moi yate birai kena aha time te ki bhal dikhi ase koile, Longsa village te industry sobse dangor wala toh yate ase. Aro birai kena aha time te ki dikhi pa ase koile, thik etu toh highway osor te ase de. Apni khan Kohima pra Wokha te aha khan aro journey kura time te dikhi thakibo yate highway osor te ase. Aro uncle ke sai, moi tai logote ki bhal dikhi ase koile, tai ketia bi enaka malik ekta ase koina, owner ekta ase koina, enaka aji moi jun bohi thaka nishina na, chair te bohi kena dikha la time bishi na dikhi de thake na, tai hodai busy thake, aro highway osor te ase, tai rasta khan bi sapha kuri thake, ena kurina rasta khan bi sob bishi bhal para na, tai laga area toh bishi sapha kuri thaka la moi hodai dikhi thake. Bishi bhal lage apni ke sai kena na. Toh, chalo apni ke sob para bless di kena, iman tak aha nishina. Ahi bole future te hoile bi apni ke bless kuri dibo, aro ki kam kuri bole jabole ase, Isor para bhal rasta khuli di kena, aro etu laga industry, apni la business te grow hoi kena, bhal dangor hoi kena jabo dibo de koina akha rakhi di ase. Aro bishi thanks once again, uncle, apni logote kotha kobo para toh. Moi bishi question hudibole bi thakibo parise bi, moi la mon para ki ulaise, ekta duita apni logote hudise, apni khushi para jawab dia nimite bishi thanks koina janai di ase. Aro eku kobole ase na nai, last kotha? Ami, apni toh nohudile bi, ami kobole mon thaka toh, Wokha town toh ami khan laga headquarter toh, Lotha laga headquarter toh Wokha town ase. Toh Wokha town toh kineka bhal hui jabo, society bhal hobo, aro environment bhal hobo, eneka toh le Wokha town osor te dangor bosti duita ase, Longsa aro Wokha village ase. Etu karne ami Wokha village, Longsa laga faltu manu nathakibo lage. Engagement thakile automatic Wokha town toh le shanti pabo. Etu karne ami Chief Engineer Benri Lakhuti bosti manu thakisile, ta ami tai logot request kurise. Etu problem koi kena Longsa ke modot kuribi, age bhorabole toh apni hat te bi ase. Kile koile etu pathor toh Longsa logot bishi ase. Etu karne etu operate kuribole toh hydro para par kuri kena ase. Hydro para bishi operate kuribo napare, age jabo napara nishina dikha pai. Etu karne apni jodi pare koile toh pulpit te uthi kena lecture namarile bi, Etu kam kuri dile dangor Bhagwan nimite aro Lotha karne bhal kuri dibo koi kena ami apni logot request kuri ase. Para tak to opor te ase, hydro to. Etu mati kati thakile, pathor bisari thakile to sob collapse hoi jabo. Etu karne apni Isor morom para chief engineer thaka time te niche te nohoile opor te jabo di kena Longsa nimite, Lotha nimite bisari kena khabole youth khan karne ekta rasta khuli dile bhal. Eneka request kura to tai iman khushi para divert kuri kena niche te jabo dise. Etia to ami bhabna to dunia nahara tak etu operate kuri kena khaile bi khotom nohoa laga rasta khuli dise. Etu karne PNR chief engineer logot bi bishi thanks dia ase. Etu nishina Wokha village tu pani bishi ase. Tai khan bi etu para survival pai jai. Longsa bi pathor bishi ase. Etu para sob etu engage hoi jai. Lotha logote to hoile rubber laga plantation etu para ekdum bhal hoi kena jai ase ami sa hisab para to. To ami Dimapur para Wokha te aha to 16 years nishina hoi ase. To Lotha nimite ami bi kineka hoile to Lotha to bhal thakibo paribo. Etu hisab te sa time te maje te ami ahi kena bishi develop hoi jaise, rubber plantation bi ekdum fast hoi jaise. Sob etia to nije nije bosti para survival to pai ase, ami huna hisab para to. Aro Wokha village bi pani para iman bhal tai khan thakibo para position te ase. Longsa bi pathor para iman bhal thakibo para. Etu karne eni phaltu nathakibi. Sob manu ki dhurile bhal hobo, government hi depend nokuri kena nije nije survival karne saile to ami khan age karne bi bhal hoi jabo na ki, youth khan karne bi bhal hoi jabo na ki koi kena ami logot bi ahile ki jane etu share kuri kena age eki logot bhorabole jabole chesta kuribo. Ami bhabna to etu he ase. Acha, bishi thanks ase. Last question apni logote hudi sabo. Apni yate na concrete, pathor khan kote kote supply phunsai thake na? Etu to hoile bishi bhag to Lotha te hi jai, aro ephale para Kohima tak bi, Kohima para nopunchile Kohima para bi ahi kena loi. Aro Merapani, aro all over Nagaland, sob supply di ase. Aro specially monolith to hoile yate para hi ami kuri para bishi olai. Kali porsong bi CBC nia karne Guwahati bi lui jaise. Etu nishina Assam khan bi ajikali jani kena bishi demand ase. Ami bishi bhag to hoile monolith karne etu company survival kuri ase. Etu nishina ami yate ahi kena kuri khula to hoile ami khula time te bacha labour khan para ana khan bi family bi bishi ahi kena thaki ase. Tai khan etia to school bhal bhal etu Saint Mary School, etu Saint Peter School osor te hoa karne etu tai khan ekdam juan bi hoi jaise, education bi bhal pai kena bishi advance hoi kena bi jai ase. Etu khan sai kena ami yate ahi kena khula to public nimite bi bhal ase koi kena ami bi niji satisfied hoi kena thaki ase dei. Acha, moi bi moi la side phale para last kotha ekta janai dibo. Moi la subscriber, viewers, kote kote jaga te para sai ase, apni khan pathor lagise koile, moi la sir, owner la number bi moi la description te hali dibo, aro screen te bi hali dibo. Apni khan stone dust para loi kena concrete ki size hoile bi na, ki pabole ase, sob yate pai jabo. Apni khan rata hoile bi, ki ki hoile bi yate pai jabo de. Tai sob koi dise, moi nakoile bi etu nimite, please. Apni khan lagise koile na, Wokha te thaka khan hoile bi, aro Lotha bosti kiman ase apni khan lagise koile, uncle logote ahi na contact kuribi, kotha milabi, aro ki ki hoile bi tai kotha kuribo pare, tai bishi bhal manu ekta ase, apni khan negotiate bi kuribo paribo, etu nimite kotha milai sabi, aro apni khan saman khan lagise koile tai logote ahi na loi thakibi de koina moi la side pra bi etu request kuri di ase. To uncle, once again aro bi bishi thanks apni logote kotha kuribo para to. Aro moi ke time dia nimite bishi thanks koina janai di ase. Aro sob manu biswas kuri ase aji la video sai kena apni khan kiba ekta lesson to learn kuri kena apni khan logot sob logote biswas rakhi ase de. To aji la video to iman hi ase, kiman jon sai dise, sob manu logote thank you so much koina janai di ase. First time ase moi manu logote ekta time loi kena interview type nishina na, ena video bona to first time ase. Koi na ja time te olop galti thakise koile please maaf kuri dibi de koina aji la video to yate pra end kuri di ase. Sob manu logote bye bye.